Przysłowia chińskie: aby być mądrym, nie wystarczy mieć wiele ksiąg. Osioł dźwigający na grzbiecie wiele książek nie jest przez to mądrzejszy. Aby kochać psim sercem, trzeba patrzeć boskimi oczami. Ambicją sięgamy wyżej nieba, ale los nasz jest cieńszy od papieru. Bądźcie surowi dla siebie samych, pobłażliwi dla innych, a nie będziecie mieli wrogów. Bez odwagi nie zostaniesz dowódcą. Bezużyteczną rzeczą jest uczyć się, lecz nie myśleć, a niebezpieczną myśleć, a nie uczyć się niczego. Biedny boi się krewnych, a bogaty złodziei. Bij swoje dziecko raz na dzień. Jeżeli ty nie wiesz za co, ono na pewno wie. Biorąc strój nowy, zapomnij o starym. Błąd chwili staje się troską całego życia. Błąd leży w pośpiechu. Brama dobroczynności trudno się otwiera i trudno zamyka. Brzydka kobieta jest skarbem w domu, ale na ucztach króluje piękna. By nie móc nawet spojrzeć na wódkę, trzeba spojrzeć na pijaka. Chcąc poznać wszystkie sprawy świata, czytajcie księgi starożytne. Chciwy zostanie kupcem, a leniwy mnichem. Choć droga niedaleka, nie dojdziesz, jeśli do celu nie zmierzasz. Choroba jest uleczalna, przeznaczenie nie. Ciągle musimy się bać, w młodości ojca i nauczyciela, w męskim wieku prawa i nieszczęścia, na starość śmierci. Co 10 mil nawyki się zmieniają, a co 100 nawet obyczaje są zupełnie różne. Co jawnie darujesz, potajemnie będzie ci zwrócone. Czego oczy nie widzą, o to serce nie boli, czego uszy nie słyszą, to ich nie oburza. Człowiek całe życie prześpi, jeśli wierzy w swoje sny. Człowiek codziennie doprowadza swoje włosy do porządku. Dlaczego jednak nie serce? Człowiek nie wie, kiedy umrze, a wóz kiedy się wywróci. Człowiek raz ugryziony przez węża nie chce chodzić po trawie. Człowiek, który mówi, tego się nie da zrobić, nie powinien przeszkadzać temu, który to robi. Czytaj jak najwięcej, mów jak najmniej. Czytasz jakąś książkę po raz pierwszy, poznajesz nowego przyjaciela, czytasz ją po raz drugi, spotykasz starego. Dla przechodniów bądź gościnnym, dla sąsiadów pomocnym, dla poczciwych przyjacielem, dla złych obcym. Długa choroba rodziców zniechęci najbardziej przywiązanego syna. Długo szuka się przyjaciela, szybko się go traci. Do wróbla nie strzela się z armat. Dobre lekarstwo jest gorzkie w ustach, ale skuteczne w chorobie. Dobre przypadki zdarzają się zwykle tym, którzy mają wiele optymizmu. Dobrzy są ludzie starzy, a ubrania nowe. Dobrzy szukają się wzajemnie, ale źli stronią od siebie. Dopiero ze szczytu góry można ocenić rozległość równiny. Drogą wiodącą do nieba nikt nie dąży, a choć piekło nie ma bramy, wszyscy doń szturmują. Dzieci trzeba pouczać publicznie, a żonę prywatnie. Gdy los się nam uśmiecha, spotykamy przyjaciół, a gdy nam jest przeciwny, ładną kobietę. Gdy ludzie są sobie przyjacielscy, nawet woda staje się słodka. Gdy mężczyźni zejdą się razem, to się słuchają, kobiety zaś nawzajem się oglądają. Gdy nie kwitną ci jabłonie, nie jest to wina słońca. Gdy nie masz nic do ofiarowania, ofiaruj uśmiech. Gdy sąsiad wszedł do twego sadu, niedostrzeganie go jest najprawdziwszą grzecznością. Gdy wieją wichry zmian, jedni budują mury, inni budują wiatraki. Gdy za dużo murarzy, dom staje się krzywy. Gdy zbyt pełno w czarce, łatwo o przelanie. Gdyby człowiek posiadł wytrwałość, nic nie byłoby niemożliwe. Głodnemu daj kawałek chleba, ale smutnemu daj kawałek twego serca. Głupia synowa i nieposłuszny syn są jak czad i sądzą. Gościowi, który zostaje najdłużej, ginie płaszcz. Grzech zatruwa rozkosz, namiętność ją niszczy, umiarkowanie zaostrza, niewinność oczyszcza, czułość podwaja. I ogień, i woda są nieczułe na ludzkie cierpienia. I za złoto czasu nie kupisz. Im głębsza noc, tym bliżej świtu. Im kto biedniejszy, tym więcej diabłów za nim się ugania. Im więcej praw, tym więcej złodziei. Im większe drzewo, tym większy cień rzuca. Jak w jasnym zwierciadle można poznać kształty, tak z przeszłości można poznać teraźniejszość. Jakie pszczoły, taki miód. Jeden klucz nie robi hałasu, ale już dwa klucze brzęczą. Jeden obraz wart więcej niż tysiąc słów. Jedna noc rozmowy z mędrcem starczy na 10 lat studiów. Jedno drzewo nie tworzy lasu.
Jeśli chcesz mi pomóc, nie każ mi czekać w kuchni. Jeśli ktoś oszuka ziemię, to i ziemia go oszuka. Jeśli rozrzucasz ciernie, nie chodź bez butów. Jeśli się nikogo o nic nie prosi, wszyscy wydają się uczynni. Jeśli to nie przeznaczenie, to nawet jeśli dwoje się spotka, nie zaznajomią się. Jeśli w jednej chwili gniewu zdobędziesz się na cierpliwość, zaoszczędzisz sobie 100 dni przykrości. Jeżeli 50-letniego mężczyznę po przebudzeniu nic nie boli, to znaczy, że ten mężczyzna nie żyje. Jeżeli ktoś ma szczęście, to i niebo mu pomaga. Jeżeli nie przyznajesz się do błędu, to popełniasz błąd drugi. Jeżeli skrzywdzona kobieta się uśmiecha wobec krzywdziciela, to albo nie ma wstydu, albo jest pewna, że się dobrze zemścić potrafi. Jeżeli strzelec spudłuje, niechaj tylko w sobie samym szuka przyczyny swego niepowodzenia. Jeżeli wiesz wszystko, to znaczy, że zostałeś źle poinformowany. Jeżeli zbłądzisz, nie oskarżaj o to nieba, jeżeli się potkniesz, nie oskarżaj o to ziemi. Jeżeli żona wie, co się dzieje poza domem, mąż nie wie, co się dzieje w domu. Język jest bronią kobiet, nigdy nie pozwalają mu zardzewieć. Językiem można zmiażdżyć człowieka. Kapłan może wprowadzić cię do świątyni, ale ćwiczenie się w cnocie należy do ciebie. Każdy dobry uczynek ma swoją nagrodę. Każdy krok zostawia ślad. Każdy towar ma swoją cenę. Kiedy jesz rybę, nie skarż się na jej zapach. Kiedy pierwszy wóz staje, karawana się zatrzymuje. Kiedy piękna kobieta do ciebie mówi, uśmiechnij się, ale jej nie słuchaj. Kiedy robisz łaskę, nie licz na nagrodę, kiedy szukasz nagrody, nie wyrządzasz łaski. Konie nadziei pędzą galopem, osły doświadczenia idą z tempa. Kop studnie, zanim będziesz miał pragnienie. Książka jest niczym ogród, który można włożyć do kieszeni. Kto kocha żonę, nie pyta, czy kochać ją powinien. Kto ma na języku miód, często ukrywa pod nim piołun. Kto ma pieniądze, jest smokiem, kto ich nie ma jest robakiem. Kto ma pieniądze, może zmusić diabła, by napędzał jego młyn. Kto ma w domu miliony, nie ma chwili spokoju. Kto nie karmi psa, karmi złodzieja. Kto nie ma nic do stracenia, ten jest bogaty. Kto nie myśli o jutrze, będzie miał kłopoty, zanim dziś się skończy. Kto ogląda niebo w wodzie, widzi ryby na drzewach. Kto otwiera swe serce dla ambicji, zamyka je przed spokojem. Kto otwiera swoje serce, zamyka usta. Kto przestaje być przyjacielem, nigdy nim nie był. Kto pyta, jest głupcem 5 minut, kto nie pyta, pozostaje nim na całe życie. Kto się boi kośćmi trząść, szóstki nigdy nie wyrzuci. Kto się nie zląkł fali wielkiej rzeki, niech się nie obawia spokojnych wód kanału. Kto szuka przyjaciela bez wad, pozostanie bez przyjaciela. Kto twoje złe postępki życzliwie gani, czyni jak ten, kto błądzącemu dobrą drogę wskazuje. Kto zbyt wiele mówi, rzadko bywa szczery. Kto zna siebie, ten zna i innych. Kto zna swoją głupotę, nie jest wielkim głupcem. Lekarstwo nie uleczy zmyślonej choroby, a wódka nie uleczy prawdziwego smutku. Lekarz może wyleczyć z choroby, ale nie z losu. Lenistwo rodzi bezmyślność. Lepiej być niegrzecznym niż nieposłusznym. Lepiej rozkazywać sobie niż innym, lepiej sobie pomagać niż szukać pomocy u innych. Lepiej z mądrym umierać, niż żyć z głupim. Lepiej zapalić świeczkę niż przeklinać ciemności. Los pięknych kobiet jest nieszczęśliwy, wybitni mężczyźni rzadko bywają urodziwi. Lód o grubości 3 stóp nie bierze się z jednego chłodnego dnia. Ludzie i zwierzęta należą do tej samej kategorii istot. Ludzie na starość stają się bezużyteczni, stare przedmioty stają się cennymi zabytkami. Ludzie, chociaż nie dożyją nawet 100 lat, to jednak stwarzają sobie troski na całe tysiąclecia. Łatwo przywołać złe duchy, trudno je odegnać. Mała niecierpliwość burzy wielkie plany. Małe zyski psują wielkie interesy. Małpa ubrana w czapkę przypomina człowieka. Mały błąd może być przyczyną wielkiego smutku. Mądra pszczoła nie pije ze zwiędłego kwiecia. Mądremu wystarczy napomknąć, a głupiego nawet biciem się nie nauczy. Mądry człowiek przystosowuje się do okoliczności, podobnie jak woda przybiera kształt naczynia, w którym się znajduje. Mądry mężczyzna potrafi zbudować miasto, głupia kobieta jest zdolna doprowadzić je do upadku.
Mądry przez całe życie może zgłupieć na chwilę. Mężczyzna uważa, że wie, ale kobieta wie lepiej. Milczeniem nigdy sobie kobieta sprawy nie popsuła. Możesz zapomnieć, o czym usłyszałeś, zachować w pamięci to, co zobaczyłeś. To, co zrobiłeś, musisz zrozumieć. Można utopić rozum w winie, ale nieszczęścia utopić się nie da. Mówiąc 1000 słów, trudno sobie nie zaszkodzić. Na 10 kobiet 9 jest zazdrosnych. Nadmiar grzeczności nikogo nie obrazi. Nadzy się rodzimy i nadzy odchodzimy. Najlepszy koń się potknie, najlepszy pływak może utonąć. Najostrzejsza siekiera sama przez się nie zabije przechodzącego człowieka. Najwięcej czasu ma człowiek, który niczego na później nie odkłada. Najwięcej kłamie ten, kto najwięcej mówi o sobie. Najwięcej rozumu trzeba wtedy, gdy ma się do czynienia z głupcami. Największą chlubą nie jest to, aby nigdy się nie potknąć, ale to, aby po każdym upadku dźwignąć się i stanąć na nogi. Największym grzechem jest nie uratować ginącego życia. Najwspanialsza pamięć jest gorsza niż najsłabszy atrament. Najwyższa nawet wieża zaczyna się na ziemi. Należeć do rodu ludzkiego jest łatwo, być człowiekiem jest trudno. Nauka, która trafia do uszu, lecz nie do serca, jest jak obiad jedzony w marzeniach. Nerwy jak psa trzeba trzymać na smyczy, bo mogą rozszarpać człowieka. Nie bij człowieka w bolesną ranę, w kłótni nie dotykaj spraw drażliwych. Nie bój się zmartwień młodości, ale lękaj się biedy na starość. Nie dodając oliwy, nie podkręcaj knota. Nie dogoni i w sto koni dnia, który przeminął. Nie kłóć się z głupim, bo postronni nie zauważą różnicy. Nie ma takiej uczty na świecie, która trwa wiecznie. Nie ma wiatru, nie ma fal. Nie ma większej goryczy od goryczy rozstania się z bliskimi. Nie możesz zabronić ptakom smutku krążyć nad twoją głową, ale możesz nie dopuścić do tego, by uwiły gniazdo w twoich włosach. Nie można cofnąć powiedzianego słowa. Nie mów dużo, ale powiedz wiele. Nie naprawiaj statku na środku rzeki. Nie oczekuj od innych, czego sam nie darujesz. Nie osiągniesz umiejętności bez ćwiczeń. Nie sądź według pozoru, bo strzała choć prosta żądna jest krwi, a lutnia choć kręta słodką melodią rozbrzmiewa. Nie sądź, że radość lub złość są dziełem przypadku. Nie sprzedaje się drzewa w lesie ani ryby w jeziorze. Nie szukaj igły w oceanie. Nie trzeba szukać eliksiru nieśmiertelności, genialni ludzie i tak są nieśmiertelni. Nie zawija się ognia w papier. Niepowodzenie przychodzi, gdy sukces jest bliski. Nieskończony jest urok dziewicy, nieustanna zazdrość żony. Nieszczęścia pochodzą z naszych ust, choroby też wchodzą ustami. Nieświadomość grzechu nie czyni. Nieważne, kto trzyma krowę za głowę, jeśli to my ją doimy. Nigdy nie łącz się z łotrem, aby drugiego łotra zwyciężyć. Nigdy nie można przewidzieć rano, co się stanie wieczorem. O żonie nie mówi się poza domem. Obyś żył w ciekawych czasach. Oczy widzą prawdę, uszy słyszą fałsz. Oko złodzieja jest bystrzejsze niż oko porządnego człowieka. Oszust nabierze nawet spryciarza. Pewien mąż tak kochał swoją jednuką żonę, że sądził, iż wszystkie inne kobiety mają jedno oko za dużo. Pierwsze małżeństwo z woli rodziców, drugie z własnej woli. Pies jest wdzięczny za uczucie, a kot za jedzenie. Pies, kiedy go się żywi, wykazuje więcej wdzięczności niż człowiek, któremu się pomaga. Piękna kobieta należy do świata, brzydka tylko do ciebie. Piękne słowa nie są wiarygodne, wiarygodne nie są piękne. Pijanemu niebo i ziemia zdają się olbrzymie, na dnie dzbana dni i miesiące wydają się długie. Pijaństwo nie tworzy wad, ono je ujawnia. Po długiej wizycie krótkie pożegnanie. Po jednym spotkaniu łatwo się zaprzyjaźnić, ale razem mieszkając, łatwo się pokłócić. Po przegranej bitwie dowódca nie chwali się swoimi dawnymi zwycięstwami. Po trzech czarkach rozumie się świat, po upiciu giną wszystkie smutki. Po upływie 5 pokoleń ginie zła sława. Po winie cnota uwiera. Podróż o długości 1000 mil rozpoczyna się od pojedynczego kroku. Pokazując palcem 3 wskazujesz na siebie. Prawda jest jak wielka droga, dostępna dla każdego. Prawdziwe słowa nie są piękne, a słowa piękne nie są prawdziwe. Prawo jest jak płot,
Tygrys przeskoczy, szczur się prześlizgnie, a bydło stoi. Prawo nie każe tłumu. Przeszłość, jeśli jej nie zapomnisz, stanie się drogowskazem w przyszłości. Przyjemności są powierzchowne, ale przykrości sięgają głęboko. Przypadkowe wykroczenie jest błędem, świadome jest winą. Ptak wybiera drzewo, na którym siądzie, ale drzewo nie wybiera ptaka. Pycha przynosi zgubę, skromność i umiarkowanie ocalenie. Rozum, cnota, dobroć, sprawiedliwość nie są doskonałe bez uprzejmości. Rób to, co lubisz, a nie będziesz musiał pracować. Róża jest piękniejsza niż kapusta, lecz zupa z róży jest gorsza niż kapuśniak. Są dwa rodzaje ludzi dobrych, ci, co umarli, i ci, co się jeszcze nie narodzili. Sąd jednego człowieka nic nie znaczy wobec opinii powszechnej. Słowa raz powiedzianego nie kowniesz nawet zaprzęgiem czterech koni. Spiesz się z wykonaniem rzeczy mniej pilnych, by spokojnie zabrać się do najpilniejszych. Spokojna odpowiedź przepędza gniew. Spokojnie rozważaj własne błędy, a w rozmowie nie zajmuj się cudzymi winami. Sprawiedliwość ma siedzibę w ludzkim sercu. Stare chińskie przysłowie mówi, jeśli nie masz co powiedzieć, powiedz stare chińskie przysłowie. 100 dzikich kaczek podrywa się nie dlatego, że jedna zakwakała, lecz dlatego, że się poderwała. Strzała, zanim wystrzeli do przodu, najpierw musi się znacznie cofnąć. Szczęście się nie powtarza, nieszczęście nie przychodzi pojedynczo. Szczęśliwy lekarz spotyka chorego przy końcu jego choroby, a nieszczęśliwy przy jej początku. Szlachetny mąż najpierw działa, potem mówi, a słowa jego zgodne są z czynami. Śniadanie zjedz sam, obiadem podziel się z przyjacielem, a kolację oddaj wrogowi. Ten, kto przeniósł górę, zaczął od małych kamyków. Ten, który pyta, pozostaje głupcem przez parę chwil, lecz ten, który nie zadaje pytań, będzie nim zawsze. To nie wino upija człowieka, to człowiek upija się sam. To, co się powie człowiekowi prosto w twarz, nie jest plotką. Trudności od prawdy nie oddzielisz nożem. Trzeba zamącić wodę w stawie, żeby złapać rybę. 3 razy pomyśl, zanim coś zrobisz, a nie będziesz żałował swych czynów. Tylko ci, co robią powoli to, co inni robią w pośpiechu, są w stanie zrobić prędko to, co inni muszą robić powoli. Tylko oczyma drugich możemy dostrzec własne błędy. 1000 dni karmi się żołnierza na jeden dzień bitwy. Uczony jest skarbem swojego kraju. Umierający ptak wydaje żałosne dźwięki, umierający człowiek wygłasza mądre zdania. Umysł kobiety żywe srebro, ich serca to wosk. W dniu twych narodzin wszyscy byli weseli, tylko ty płakałeś. Żyj tak, by w twej ostatniej godzinie płakali wszyscy inni, a ty jeden byś się śmiał serdecznie i łzy nie miał w oku. W domu są rodzinne zasady, w sklepie kupieckie obyczaje. W każdym ziarenku ryżu jest kropelka potu. W małżeństwie nikt nie mówi prawdy, przed przyjaciółmi nikt nie kłamie. W nauce wiek się nie liczy, zdolności mają pierwszeństwo. W obliczu śmierci głodowej nikt nie zachowa etykiety. W stanowieniu praw konieczna jest surowość, a miłosierdzie w ich stosowaniu. W zbyt czystej wodzie nie ma ryb. W zimie nie pożyczaj ubrania, a w lecie wachlarza. Wąż nie zmieni swojej krętej natury, nawet kiedy się wsieliźnie w prostą rurę bambusową. We fragmentach, prawdy mało, albo nie ma prawdy wcale. Wiedza i doświadczenie przychodzą z wiekiem. Najczęściej jest to wieko od trumny. Wiedza to skarb, który zawsze podąża za tym, kto go posiada. Wieku nie starczy na budowanie, żeby zburzyć jeden dzień wystarczy. Wielka rzecz umieć czekać. Wino odkrywa myśli ukryte w sercach. Wino pije się z przyjaciółmi, wiersze czyta się ze znawcami. Wstrzemięźliwy człowiek z czerwonym nosem uchodzi za pijaka. Wstyd jest męstwem płci pięknej, milczenie i rumieniec wymową. Wszyscy depczą mur przewrócony i w dziurawy bęben walą. Wszyscy ludzie są mądrzy, jedni przedtem, inni potem. Wykorzystaj swoje silne punkty do ataku na słabe punkty przeciwnika. Wysoko w niebo wzbija się dym z komina, jeżeli wszyscy w rodzinie zbierają chrust. Wystarczy kobiecie 3 razy powiedzieć, że jest ładna, aby za pierwszym razem podziękowała, uwierzyła za drugim, a wynagrodziła za trzecim. Z dobrego człowieka nie zrobi się żołnierza.
Z poetami, malarzami i muzykami jest tak samo, jak z grzybami, wśród 10 000 jeden dobry. Za krzywdę płać sprawiedliwością, łaskę opłacaj łaską. Zacni długo nie żyją. Zamierzając dokonać czegoś wielkiego, od małego zaczynaj. Zamiast innych się radzić, radź się samego siebie. Zanim się pojawi cesarz, już są dworacy. Zanim zaczniesz poprawiać świat, przejdź się 3 razy przez swój własny dom. Zbłądziwszy na drodze, zawsze można zawrócić, ale fałszu nie można cofnąć. Zbytnia skrupulatność jest sprzeczna z rozsądkiem. Zdejmując buty wieczorem, nie wiesz, czy je włożysz rano. Zjesz niegotowane mięso, zaszkodzi żołądkowi. Powiesz nieprzyzwoite słowo, zaszkodzi całemu tobie. Zły syn kocha żonę i sprzeciwia się matce, niedobra matka dręczy synową. Znaj wroga i samego siebie, a możesz stoczyć 100 bitew, nie wiedząc, co to porażka. Związanego łatwo bić. Zwyczaj wpływa na wszystkich i nikt mu się nie może oprzeć. Zwykle mąż i żona żyją jak 2 ptaszki w tym samym lesie, ale w nieszczęściu rozlatują się, każde w swoją stronę. Żołądek pełen lekarstw i koszula łata na długo nie wytrzymują. Żony szukamy dla jej cnoty, a nałożnicy dla jej urody. Życie człowieka jest jak sen wiosenny, a bogactwa i zaszczyty jak przemijające chmurki. Żyj tak, jakbyś miał umrzeć jutro, a pracuj tak, jakbyś miał przed sobą wieczność. Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie suba!